None shangazi muba hehe? Ntuzosubire kunyita shangazi. Kubera? Ndi kwidiri. Diri? Eh. Diri nyabana? Yo gukura hirya no hino yayo. Usubire kunyita shangazi. Kubera? Ndi kwidiri. Diri? Eh. Diri nyabana? Yo gukura hirya no hino yayo. Eh? Yo gukura hirya no hino mu yayo. Ndasuza mega mbiriza rero shanga kugira shangazi munkwege. Ndagukwegera mu biki? Shangazi, mbiriza ndakubwire, jewe nkeneye kwibera mu mahoro nk'uko wasanze kuri ubwo rero. Umvira, wanse naho ndakwica. Sa? Ndakwica. Unyicira iki? Umviriza rero ndakubwire, jewe n'ukuri ndatinya gupfa. Umviriza, jewe kumubwira uduhere dukeya nuguha, jewe ibyo bintu ntabyo nkeneye kuja ngo. Umvira, Shivani twarapanze ko dushaka gukuramo iyo nda y'uyo muyayo. Inde Shabani? Eh. Uyu mugenzi wa papa Sheila? Yego. None iyo oya, nukuri ndabasabye, ibyo nimubireke. We nta mugabo ushaka? Mega sha, umugabo nije nagize amakosa, umugabo naramukoshereje. Ura karofu, ntabura ayo mahera yanjye nawe ndakurangiza. Eh? Nawe ndakwica. Mega sha shangazi, tubigire nte no? Je nzogutwara ku mufumu aduhe umuti tuyikureyo, ubyanse nca ndakugarika. Mbiza rero basi ndakubwire shangazi, ariko ndatinya kwica umuntu byo kuva Oya, tuzobikora kimya kimya, nawe uzobimenya, nawe azomenya ko ari we yayikuyeyo atabizi. Je naje kwidiri. Ariko shangazi sha, ndaguye ndagarutse. Sasa. Urazi ingene Suzana yantwaye umugabo, reka nanje naho namukoshereje ndacamukunda, baguma basomana, bafumbatirana, bakorana ko sha nukuri. Ariko rero shangazi, ibi bintu tubigire mu mutekano ntangira, jewe nzokwigarama nukuri, jewe sinkeneye yuko bizomvako. Ntibizosarisha, jaka akazi ndakamenyereye. Mubiriza rero ndakubwira, Chevale nimba ari we yabipanze, hari impamvu ariko arabikora. Jewe tuzogenda nimba ari kuri uyo muntu aduha agati, ariko tuzobigire neza, canke we n'uzowutanga ko je ndatinya kwica Je umuntu. nzokwereka byose kandi nzobica kimya kimya. Shanga reka nje kuvyiyumvira, jewe ibintu biranteye amakenga, ibintu biranteye amakenga. Usiniangushe. N'ubushaka kunyumviriza shanga, unkwegere no kuri ariho nayisavye indaro. Oya, rekera ako kazi, je ndagashobora, nawe ukagotwa ndakumara. Eh, handi shangazi. kwidiri ku mahera. Muraho? Tura. Mumeze neza? Yego. Papa. Mama Sheila bien? Shibe Sheila ari he? Sheila karyama. Shangazi, umeze neza? Yego. Mbe wa mukobwa wawe byifashe gute? Bimwe byo kubabara mu nda, bimwe mumambwira ngo nimba ari inzoka, nimba ari ibizunguzungu, ubu bigeze he? Oya, byarahetse. Eh. Je burya akazi ndagashoboye. Bashikuri. Erega nawe muri kumwe yaragira n'amateko sha. None umuntu ari kumwe n'umugabo wiwe nawe. Arasa. Mama Sheila niwe yaguma gusa murabara mu maso, arize nawe akarira, yicurikiriye nawe akicurikira, nk'indero none bose bafise inda. Shangazi, Oya, jewe reka nshike ari indani ndamurabe. Hama nukuri jewe bigenze neza akibaruka. Ashi, agashimwe nzoba hamwe na Chevale. Sinumva ahantu nzogakura nukuri. Aho rero urakoze. Ashi, nta ngorane ni mu Nzokora neza. Eh, naco nta ngorane. Yego kabisa. Gahunda twapanze nijanye, je ngiye kurondera umuntu anzanira umuti Wikomera. ku mugoroba. Reka nje ngende kuraba umwana ko yavyutse. Shangazi, hano mba ndushe. Ihangane nyene, nuko nyene umuntu Ndarushe. afise ingano. Kuri vaccin badutebeje gushika hano mva n'ibizunguzungu bimfashe. None wumva ubabara amajyana? Oya, ni karya gashinge, birahera. Urumva naguma numva munsi y'umukondo, numva nyene nabi, ibizunguzungu, kubera umwanya mwinshi barya abantu benshi yashu byose. Nawe ingorane nturya imboga, turarya imboga, ibizunguzungu bivaho no kutarya imboga no kutanywa amazi. Basi. Mva rero ndakubwire umuti kugira vyohere. Turanywa ikinju zibiri ku munsi, mu gatondo unywe imwe, ku mugoroba iyindi. Y'amazi? Eh, y'amazi. amazi, hama ukagira siporo nyinshi. Gusa ndumviriza impanuro zanyu nyene, kubera ndabona ni hatari. Ni kuja uratembera kandi ukagira agasiporo. Urabona ko inda yawe nk'ubu uri mu kubyara, ukamanuka uduga, umanuka uduga. Mbimaze igihe kingana gute? Iri mu mezi 7. Ko yamanutse none? None yamanutse kandi inda ya mbere, erega inda ya mbere ntumenya. Canke warihenze igihe? Ndabizi gasha ko ari ubwa mbere ndayitwaye, nzongera nzobimenya ku mwana agira kabiri. Nzoza ndakugirisha siporo ku mugoroba, mu gatondo. Nawe uryamye. Kandi nawe nagabanya akagize kose aguma aja kwa muganga, aja kwa muganga. Oya, ubu nzoza ndababwira akabaye kugira mumbwire ingene ndabigenza. Ariko siporo wishobora? Gutembera nyene buhoro buhoro ndi kumwe nawe, kubera nanangiye je nyene ibizunguzungu. Oya, nawe ushira Bica mu bisaba ko mateka. ngenda negeye imbere. Inda ya mbere rega abantu baradeka. Oya, si ukudeka, wodeka gasha negeye imbere gusa gato ca numva no kwicara kubera ibizunguzungu. Kandi kuze nagira umuntu agira ibizunguzungu ikifise ukwezi kumwe. Ifise ikiri ntoyi, nanje kwa Sheira nahora ngira ibizunguzungu. Je mvyaye gatatu, ko ntarumva ibizunguzungu ukunda y'amezi 8. Je sinzi kwera. Ngira we n'amateka rimwe. Oya, nta mideko, namwe mureke kuncokoza imideko gashaho nogira imideko. Ntacyo, uzovyara neza, ariko Imana izobikora. mu nda ntihahora hakurya? Ndaribwa nyene. Mu mugongo uzokurangira umuti. Ego sha, uzunzanire uwo muti numve ko bimeze ndabona. neza. Ndakwizeye, ndazi umuti wonzanira wowe uca unkiza n'ibi bimwe vy'ibizunguzungu vyoca bihera. Ariko urafungura, kandi uza urafungura ibintu by'imboga, irengarenga, isombe, bikongerereza amaraso. Kuko ndabwira uyu mugabo nyene yampaye mahera nyene ndabikura ko ndumva. Yewe, nta mahera. Mubeshere papa Sheira mu Burundi arasuma nakatagira no kutabirya, ureka kubirya bihari. Arasuma ubu, reka umva ivyo bibogaboga nije ntari bwishiremo kuza ndabisuma. Tuzogerageza. Tuzogura. Ahubwo reka nje kuruhuka, nje Sawa. kuruhuka none. Reka tugwajutse n'amateka arimo nawe. Oya, reka Oya, kutugoza. reka sha. Shaka. Twese twarazi no tuzotwara zitanu. Yo, nyazari amateka. Amateka tugakorera ko. Reka ngende kwanza kwanza. Eko sawa, nanje mbaye ndicara ngaha. Lele. Tatarara. Lelelelelele. Vana na komando. Umva rero. Uko urakanga wewe. Ndagukanga? Eh. Kama nataka nikupatishe nikuchangie. Erega je ndi mabuja nanje wo ngaha muri ino nzu, ntiwibaze ngo mabuja ngo. Umva rero. Kanga gasura kuri ngami. Eh, je nunkange jewe. Sindagukanga, uriko uriba ivyamwa vy'umwana. None ni byako we. Sumawe. Ni byako ni we. Buno bwawe ruguru buza bwarashonje yo. Eh, umva rero. Waje usanga ngaje yize. Ndagusanga. Eh, mia unikangi we. Bigugumize nyene. Ona. We mia unishituwage mie we. Eh, nakwambiaga ukweli mi. Eh, nzobijya nzobimara byose. Wewe uko basi yangu we. Sawa, nzora. Kama na uko nima nawe shaka kuza kuturatora sitakuchongea. Eh, kuchukua sitakuchongea au Jewe nichongea. sindi umushonje nkawe. Nichongea. Ibiki? Yo, mabuja. Raba akarya ivyamwa vy'umwana vyose. Yosoni, n'ibiki ga Yosoni? Kumbe iminsi yose twaba tubura amagi muri frigo. Uri mwiki? Tugasanga Ariko mayonnaise yaraheze, tugasanga ibintu byose byaraheze muri frigo, kumbe niwe yamaze. Oya, kurambeshera kabisa. Dabira imifuko ngayo. We, mabuja ona. Urabona ingana nyikura jewe. None wowe ufata nabi jewe wewe. Mabuja shikamo. Yasoni. Yabe. Turamwubaha. Namashimia kile nishimiagi yeji. Yafata nabi. Ndakubahe uwibi. Unasikiaga sasa ngo niko mimi niko mwizi we. Mviriza nyimba je ndi mabuja wawe na Jojo ni mabuja. Inde ya la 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 huyu kabwera. Mimi simukubali we. Mabuja we shikamo. We nakuaminiaga wewe. Oya, Mviriza. Tusubire kumwishura nande. Ikibi ciwe zanga ngo urabona ngo hivi na hivi na hivi na vile na vile. Mimi nikangagi mimi. Sawa rero turamwubaha. Mimi namheshimia kine nishimiaje. Ego. Turamwubaha. Sasa nijongeze kangine kambwisha. Kamoya tu. Ntudusubire uduturanze. Utuka kwema. Ndabizi. Wagize amakosa. Yo mama. Yo. Mabuja. Genda rero. Urakoze. Genda rero mva mu Mimi nakukubali wewe. Mama nao. Yo. Koresha abakozi. Mahana. Oya, ubu ibintu byifashe neza, ubu vraiment ndi à l'aise ngaha mu nzu, ndajya ku kazi, ubu vraiment ndumva ko mu mutwe wanje hatekereje. Nukuri burya muraniyumvira ubuzima nari mbayemwo imbere y'uko nzanira shangazi wawe ngaha. Umwanya ku mwanya ndi mu nzu ngo chéri ngo ngurabe, umwanya ku mwanya ngo chéri ngurabe, ariko ubu ndagenda ku kazi nkaba telefone ati byifashe gutya, shangazi akambwira ati ni sawa, Jojo nkamubaza, Suzana. Ubu vraiment waramfashije rwose rwose rwose, bimwe bidasanzwe. Nari nabibonye hajya nta kintu na kimwe wari kwishobotsa wewe. Oya musanze ntubona kandi urya shangazi wawe nasanze ari umuntu atahura n'umuntu afise umutima mwiza. Umva amfata ngaha mu nzu, voilà, adufata nkuko ngo turabana biwe twese hamwe ngaha mu nzu. Ubu wowe nyine Suzana umurabi ntubona mumenye, ubu nawe wese yifata kuntu ubona ko ari we yahora yiruka twizanira Pemba, yiruka kwigirira udukubusha shangazi twose natumufashe, ubu nawe asigaye yisiga ngo aratagase. Waratagase. Oya, uratse ikintu Aratagase. gusa. Vraiment ni bien. Urabona wewe, ndabyo ubucuti dufitaniye je nawe, turavukana mani. Sha nukuri inshuti nkawe Turavukana. Inshuti nkawe ziboneka gake. N'ibiruta bijya nobikora, ibiruta Inshuti bijya nkawe nobikora. ziboneka kuko nkajya iyo utaza kumufasha icyo kibazo, je ndumva ubuzima bwanjye bwongoye, kuko sinumva ko umuntu wakoze akazi ngo nongere ndabe n'ibyo muhira. Wewe akazi ko mu rugo saki wawe, wowe uri uwo kuja kurondera. None gashaka aho ufisa bigufasha uca ubigenza gute? Reka. Yari umaze gufatanya ivyo mu rugo, ivyariya ivyariya. Harya rero wewe nubona ukuntu hari isigaye meze. Nta Rasta kintu na kimwe woshika. None weraba nari mbange nakajya kana Suzana afise inda, Jojo nawe urabona nahabyaye rimwe, ibintu by'aba by'inda nawe nyine ntabyo aramenyera, ubona ari kuja Wewe ku nawe kazi gutuma. Nkamusiga Suzana ngaha bitari guca bivurugana. Nawe mubanye neza. Oya, ngaha mu nzu vraiment n'amahoro, Suzana Jojo babanye neza, je nanjye urumva ndi uwo kugenda gusa no kugaruka, nta bindi. Ca bihurirana na shangazi nawe ari Na shangazi nawe akunda abantu. Je ndiko ndiyumvira shangazi ikintu nzomukorera. Ntubona Suzana niyamara kuvyara, waragiye muri échographie, baramaze kumbwira ko umwana ari umuhungu. Kandi ari hafi. Asigaye amezi make. Umunsi Suzana azovyara ngaha nzokora ikintu bita bonge la party, aha nzogira fête na cérémonie ikomeye gusa. Angela ati ko nikundira ka Nta mahera mfise yo kugura ama Heineken, nta ma Heineken nzoronka yo kugura. Nawe Urazi kugura ama Heineken ngo 8000 we. Nawe uzongurira agasongo nzokanywa. Wowe mwisongo we wararutse gace uri kurambara iminyororo y'800,000. Ndabisakarwa none nakanyoye. Ama Yo. je muhoragize fresh, ibintu bimeze neza. Ndarika arakurondera yamase. Oya, se ntugaye Ega connection. abo bademu rekana nabo bakobwa, warakubwiye urongore mbwo nturi kuravya umwanya wose ubudemu rekana nkanje. Reka umumaraya rasta nawe uzokugeza. N'inshuti nawe yoba ari mama ariko Urafise ubucuti ararondera. n'umukobwa wewe wewe gwembe. Uratire ndakazi ndakarisha. Uri mubi rwose, urakarisha ama. Mm. Dore ibintu bimeze fresh kuri uno mwanya, ibintu bimeze neza mu kazi bipanze. Ni ukuvuga wewe ikintu gihari ni ukwitegura ukamenya yuko muri aya mezi ari imbere ngaha mwera tuzogira cérémonie, kuko amaze kubyara Suzana nce ntegura umunsi mukuru. Ndabukunda ushangazi, ndamufungira akantu k'agakado gatubutse, kuko nimba ndiko ndaronka amahera uno munsi no kubera shangazi, iyo abatari ngaha sinongeye ndakunda kora. Vraiment We byitegurire, ndakeneye imodoka zikaze zizoza ngaha mu munsi ku munsi w'uwo rubanza. Ati zogutera iteka, vraiment zogutera iteka n'ukuri. We ntaso, we nukuvuga je kapana mpenda kuvugana na shangazi ngaho mu nzu, kuko mu kanya yandi ko hari ibintu akeneye kumbwira ngo vy'imiti ya Suzana, hari imiti ngo ukeneye. Ugera akuze. Oya, narabibonye. Wowe reka njye mvugane na Suzana, hama ivy'urwo rubanza tube turabitegura. Natwe babitegura n'akabona. Oya, yo mbeba azoboneka arasa, kandi barambwiye ko ari umuhungu muri géographie, baramaze kumpa eba na mape zose, bambwiye ati ze urazi umunezero mfise njye nk'ubu ku mutima. Aya niwo. Reka mvugane na shangazi. Murabe. Mvugane na shangazi. Urabona ngaha. Oya, wenda beni yamenye kuri nga. Ari gusa mu gitondo twavuganye, ndabwira. Reka ndamubwira ati nukora musa kwanza. Abo mubari. Reka ndamubwira nze reka kwiyicarika mu nzu. Mubwire. Allô? Ni sawa. Nawe uri mu biki ko telefone yawe ndakurondera sinagutora igihe yawe? Sha, ameze neza, ariko idiri wangu iragoye kabisa. Uziki yabuze utari kubibwira neza. Ni ukuyikora nyene ntuje kabisa kubwire ntibambone abantu bavyumva ivyo najemwo. Ariko Jojo aratangwa kubitahura buke buke cyane, bimeze gutya. Naragihejeje cose, narakwije. Ahubwo wewe ikashi zanje ninaheza akazi uzocuma.